Yuh never get shot yet? Yuh never get stabbed yet? So when dem seh yuh life flash in front a yuh, yeah, real talk. Bumboclaat Jamaican, gi mi weh yuh bloodclaat have. Seh weh yuh a seh? Bumboclaat man, gi mi money, man. And stay so. Memba seh mi a Kingstonian. Born and raised. Under di gun. Jah know seh mi coulda dead already. Jah know seh mi coulda dead already. Jah Jah mussi never ready. Ghetto mi live, mi see bloodshed already. Man ever ready. Hold a firm, steady, ready. Mi witness nuff a my friend. Yuh ever get robbed yet? A man ever stick yuh up and rob yuh yet? Mi take our money. Yeah. Mi lose money, but dem No lose, mi nah talk lose, yuh know, like. Mi rob mi? Yeah, like, hey, old boy, gi mi yuh money. Mi chain, man. Buss yuh chain? Inna yuh whole 83 worth of, after di first time a man buss it. No, man, up right at Stamford, right at Kennedy. Oh, yeah, mi did hear bout dat, di Cash Gold boy dem. Gi wi di story deh, 'cause nuff people probably nuh know di story. Boy, gi wi di story. Come circle mi and follow mi up wid di bike and buss mi chain and, but a mi a idiot, mi shoulda just spin round. So yuh did a siddung or yuh did a ride? No, mi a ride. I come from a patty shop. Oh. But mi never want concentrate, so mi never want check. I mean, di chain, yuh so di chain let go. Hi, Dad. Yuh can't see any distance today, yuh can't see mi chain. Okay, okay. Di boy lick mi chest and rob mi chain. When grab it so, and pop it. He pop it. And when him run off. Lick mi chest, man. Oh, lick yuh. Yeah. Oh, boom, boom, and seh, "Gi mi." I seh, "Nuh rob chain, man. Nuh lick chain and catch jump and catch jump and." Oh. So him run off? Him gone, man, gone pon di bike. Jump pon di bike. But dat was di only time yuh ever get robbed dem way deh, like, from yuh know yuhself, dat was di only time a man really try something, try yuh dem way deh. Yeah, only time a man try something. Never get robbed at all. Mi know mi lose money still, but a mi careless, 'cause just I seh mi go bank to pay some money and it look like di envelope mi have cock up. Yeah. And when mi inna di bus, mi never check miself. And like somebody see when it come up and grab and pick it out and pocket. Second time. Yeah. From dat now, mi control miself. And mi learn off a dat. It haffi happen fi yuh learn, yuh know. But dem stick mi up two time already, yuh know. Eh? Yeah, man. But dem never get nothing. No, dem never get nothing. So tell mi bout di stick up one deh, 'cause mi waan know dat. Mi know seh dem, yuh seh dem never rob yuh yet. No, yuh seh dat boy pop yuh chain. Dem stick mi up two time. How a gwaan? Which part dat gwaan? Oh, inna New York, yeah? Di store one did have. Yeah, yeah. Gi mi di story deh, 'cause di story deh a bad boy story. Boy come in wid a 32 and seh, "Bumboclaat Jamaican, gi mi weh yuh bloodclaat have." So mi just do so. Yeah. Yuh know? Mi nuh tek mi eye off a him, 'cause dat a science, yuh know. Yuh see yuh eye? Just tek mi eye so. And mi look round, look round. And by di time mi go so, mi go fi my big dirty ting deh. Yeah, big old matic and di boy run off. Di boy run off. Him see yuh go so fi it. Yes, him see mi body, and mi rock mi body. And go fi my big old. 'Cause Michelle dem tell mi seh mi nuh put it too near, yuh know, 'cause yuh a Jamaican, mi waan search yuh store. So yuh got good fi distance off a mi. Yeah. 'Cause mi seh, "I gi di boy dem money." Mi seh, "Gi yuh bumboclaat." Yeah, what kind of anything yuh gi him a bullet. Next one dis now, wid a curvy place inna di bar. So weh dat deh? Curvy place a down a, right a Swallowfield, man. Yeah, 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 yeah. Mi bredrin dem a keep a dance. But di dance name Dragon Night. Dragon Night. Mi inna di bar. Wah, yuh a run off di bar fi di night? Yeah, mi a run di bar. So, my bredrin dem, a some bredrin. Buyer come to mi wid dem bredrin and seh, "Watch out. Gi mi di money, man." Seh, "Weh yuh a seh?" Seh, "Weh yuh bumboclaat, man? Gi mi money, man." And stay so. Yeah. And mi just do so. Roam over di counter and come close him so, 'cause him can't shot yuh close, yuh know. Yeah, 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 yeah. Back off. Yeah. And crowd come down. Crowd come down pon him. But yuh brave though. 'Cause why di boy di trigger happy and him just Mi jump squeeze off one. Yeah, man, jump and close him, man. Yeah, and a dat. And crowd come down. I know di man weh keep di dance, feed di man pon some liquor, gi dem some liquor. After di whole ting? Yeah, after di whole ting. Burn mi, see. A dat mi a seh, oh, look on dat, yuh a put yuh life pon di line. Yeah. And a man not even respect dat or appreciate it weh yuh do. Him a feed di man dem. Dat why dat some likkle stout so, yuh know, some likkle bean stout so. Yeah. Di man gi him a crate. Di buyer and di boy Bevin, a one name Bevin and one name Buyer. Buyer was di cool boy from Tivoli. So him lef all di way from Garden come a Swallowfield come party. Yeah, but a dem bredrin dance and di dance a Swallowfield. So di place was a big dance area, yuh know. Back inna di day? Yeah, man. And a two a dem keep defend di dog ting. And seh when mi give dem money, di two a dem a keep dat. Dem, none a dem know weh di money go. Dem rob dem one, yeah. Mankind, mi a tell yuh, corrupt. Yeah, a whole heap a near death experience yuh go through though, Papa. Oh, yeah, man. Remember seh mi a Kingstonian. Born and raised. Under di gun. Is there ever a time inna life weh yuh ever almost lose yuh life? Like, yeah, man. Yeah? Yeah. Yeah, alright. Yuh haffi go give mi dem two story dem, man. Mi gone wait near deh. Mi go out, mi gone gyal. Yeah. Go out. Go pon date, tek out girl, go on a date. Yeah, go on out. Yeah. Lodge out. What dat? Lodge, lodge, lodge away. Like people join lodge. Gathering lodge yuh a talk? No, dem nuh gathering. Dem, yuh nuh know about dem lodge. Di lodge weh yuh join up. Join up when yuh dead, dem bury yuh and sort yuh out. Okay, okay, okay. Lodge, mi and gyal gone a lodge. We a go wait dem deh. Dunn's River. Okay, we out a Ochi. Yeah, a Ochi. Yuh know Fern Gully? Yeah. Going down Fern Gully. Yuh know di see-through Pago dem, van dem? Dem used to run a road back before dem put some a bus pon di road. No, I don't know dem deh, no. Well, one a dem, yuh know. Weh it name? See-through Pago. See-through Pago. Yeah, weh have gear stick. Okay, okay. When di man do so, do so, and try a gear down, nothing. No gear nah go down. Nothing. Him find reverse, nothing. And mi a watch him. Yuh know weh him do? Bank it. Bank it against a column. Run it up inna it. Yes, and him go through di window. Oh, him go through? Him go through and bust up him head. Yuh deh pon di back seat? Mi deh right side a him, but mi nuh go wid him. Oh, yuh stop dat? And mi a show di gyal seh watch him, him cyaan find nothing, yuh know. And him cyaan brake from him go di station. So him fly through di window and yuh nuh fly through di window? No, 'cause mi sight him and hold mi brake. Oh, yuh brace up? Yeah, mi brace up. So wah gwaan wid di gyal? Wah she do? Nothing, nothing nuh do nobody, one go through di window. Bloodclaat. Alright, this one yuh know. Yeah, di second one, yeah. Yuh see Kentucky? Mi a come out a Kentucky and mi a cross a go over Ravina. When mi a cross over Ravina, a vehicle a come from. It's like it a go pop inside. Yes. So yuh inna di middle and a go cross now. And di man cyaan tek da lane deh weh mi inna. Yeah. Mi haffi tek di other lane weh di car suppose to come down. Oh, so him go over. Yes, him go over. 'Cause him suppose to come up to mi, yuh know. And him cyaan tek da lane, go over. Yuh see dat spot deh, dat dead spot, yuh know. Yuh see Ravina deh, Kentucky. What happened? Mi nuh ramp. Di man haffi go over. Di man. So yuh him see and stay so and go over di next side? Yeah, nuh mi. So hold on, hold on. A what time a day dis? 'Cause yuh done know. Middle day, man. Middle day. So no car never come down pon. Nah. God good, eh? God good. Brush mi too, yuh know. Eh? Yeah. Yuh pon yuh bicycle? Mi a tell yuh, man. And brush yuh know, di back wheel him brush. Di front wheel. Di front. Brush di wheel, di front wheel. But yuh know, yuh know, bad never lick mi off. Mi couldn't tell man thank. All him a try come off a mi and mi a go see him. Right, yuh see mi nuh ramp, yuh know. Mi nuh ramp. Up to di day a man dead up, a man dead right so. Di same Kentucky dem come to Ravina. Right so, dat dead spot. All dat day somebody go through di wall, yuh know di wall down at di corner and dead too. Yeah, right, right. A go, weh call Golden Dragon, yes, yes. So when dem seh yuh life flash in front a yuh, yeah, real talk. 'Cause dem seh when yuh come close fi dead, yuh know, dem seh yuh life flash in front a yuh, yeah, real quick, yuh know. Yuh ever get shot yet? No, sir. Yuh ever get stabbed yet? Yeah, man. Yeah? Yeah, man. Yuh get stabbed already? What, one? One time? Mi get stabbed two time. Yeah. One serious spot inna yuh hand. Serious spot, man. Bloodclaat. Mi get one, sir. Yeah. And mi get one on mi side, sir. Never know, my youth. Coulda lose all yuh life, bredda. Yeah, man, coulda lose mi life wid dat one. Two a dem. Yeah. 'Cause dat one is a bleeding turn, man. War, mi know, man. War boat. Mi a try one. Yeah, man, a war boat, man. Two stab pon di battlefield. One on mi side. Yeah. One on mi neck. Bumbo. Di mark dem nuh deh no more. Yeah, man. Yeah. One. Come here. Oh, di scar, yeah. Okay. Inside one deh too. Yeah, di side one too. Jah Jah. If yuh deh, yuh know, young bwoy, yuh know, fi gone, yuh know. Jah Jah seh if yuh deh up pon di ground. A which school yuh used to go? Central Bank. Di school still deh, but? Weh name? East. East Brand, mi used to go East Brand. That a what, some high school? East Brand is a Last Street and Fleet Street. It deh weh it name, yuh know. Deh a Suburb, yuh know. Weh yuh a Holy Trinity? I move, I gone, yuh know. Holy Trinity? East Brand. Dem change di name? Yeah. Oh, shit. Yuh didn't know that? Weh name inna your time? Weh name inna your time? East what? Hurricane mash it up. Hurricane 51 Mash up your school. 51 storm mash it up. East Brand. East Brand. 51 storm mash up dem place. 51, man, mi a likkle bwoy like bout him, yuh know. Which storm that? 51 storm. Yuh nuh know bout that storm? No, sir. That's di first storm wreck Jamaica. Dem a storm weh nuh wreck Jamaica. No, a Gilbert, everybody talk bout inna my time. Gilbert soft. Yuh know bout it? 51 storm was di storm weh shake up di place. Gilbert soft. Soft. 51 storm, mi a look inna Race Course. Man a bun wood in deh, and mi a go in deh fi wood and fi gi mi mother, fi buy, fi cook her pot, cause di wood weh a bun a coal a come off, right? So yuh tek out some and carry go gi mi mother, cause mi live near, mi live a 18th Street. So dem a bun di tree dem, carry di tree dem inna Race Course. Okay. Yes, cause a weh yuh call Heroes Park, yuh know. Yeah. Right. Yeah. And mi talk bout Race Course, man. So when I talk bout Heroes Park, right? Someone must say, oh. Heroes Park. Right now, that's a castle, yuh know, cause dem start turn it inna funeral parlor, yuh know. Cause di man gi dem, yuh know. Oh. Dem seh race is around deh when mi a horse race. Yeah. Big open land deh just deh deh. When my bwoy did bury over deh, was a big thing. Weh him name, Manley? All a di white name dem, dem bury. Prime Minister dem. All a di big man dem like Seaga, Michael Manley. All a dem bury. What Race Course. Oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, yeah. I'm running up, I'm running up a check. I got a bad bitch, she pull up in a topless. Ass fat, yeah, you know I got it hideous. Balling on these niggas, they don't wanna see me fucking go.